Dejla, sad sam te dovo u školu, znači nemoj da mi praviš problema da me nastavnica mora uvijek zvati kuć. Nemoj mi tamo momke da tražiš i o to, jesi me čula dobro? Dobro, tate, neće naći se momka. Joj, ne znam više šta ću sa ovim curama. Imam 3-4 cure, samo pišu. Bojim se samo da na kraju ne ispadnem kako svađa. Evo sad i ove treće cure, oj. Gdje se vadu, šta ti meni radiš? Pa ništa, evo onako sjedim, igram neke igrice i tako. Reci ti meni dušu, jel ti mene voliš najviše na svijetu? Ma volim to da odem do nebesa i opet dole. Ja bi za tebe znači poginuo ako treba. Ma jel ti to sumnjaš da ja tebe varam? Ja ne znam, jel ti mene varaš, ali ne varaš, Boga. Ti svaki mi na tome telefon i uvijek nešto tipkaš. Možda pišeš nekoj djevojci. Ma kakvi, ne pišem ja nikakvoj drugoj. Ja sam volim tebe, nikako ja nemam druge. Ti si moje srce, zlato i džigera. I džigara? Ma ne samo džigara, znači sve što postoji. Ma i ti smaj se. Dejo, idem ja samo nešto u trgovini da kupim. Neka ovoga mog telefona ovdje dok se ja ne vratim. Hajde, hajde u trgovini, hajde nam nešto kupi. Ja ću u telefon, neću ga nek uzit. E sad ću mi biti, el Hamza mene vara, el ne vera. Ko je ovo cura? Piše da ga voli najviše na svijetu. I on njoj napiše da je voli. E sad će on vidjeti svoj glavu pa kad dođe iz trgovine. Moram ga, moram nositi telefon. Ali jel ti se ne rekao da ti mene ne veraš? Ja sam, ne veram ja tebe Bogam. Ma maš džubre jedno. Oj, amen, opa, oj, više nikad neće imat cura. T, govno jedno, godne sto. Čekaj, Dejo, nije tako ko što ti misliš. Čekaj, aj jebi ga sada.